Eyi sözlüdür bizim Allahımız, her vakıt, şindi hem hojma, hem daymaların daymalarınadak. Amin. Şükür Sana, ya bizim Allahımız, şükür Sana, ey gök Padişahı, İilendirici, hakikatın Duhu, ani her erdäysin, ani her şeyi taman edersin, iiliklerin haznesi hem ömür vericisi. Gel hem erleş bizim içimizdä, hem her türlü mındarlıklardan bizi pakla, hem, ey iilikli, kurtar bizim cannarımızı. Ayoz Allah, Ayoz kuvetli, Ayoz ölümsüz, hayırla bizi. Ayoz Allah, Ayoz kuvetli, Ayoz ölümsüz, hayırla bizi. Ayoz Allah, Ayoz kuvetli, Ayoz ölümsüz, hayırla bizi. Şükür Bobaya hem Oola hem Ayoz Duha, hem şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Ey cümledän Ayoz Üçlü, hayırla bizi. Saabi, pakla bizim günahlarımızı. Zapçı, afet bizim dinsizliklerimizi. Ayoz, dolaş hem ilaçla bizim kuvetsizliklerimizi Senin adın için. Ey Saabi, hayırla, ey Saabi, hayırla, ey Saabi, hayırla. Şükür Bobaya hem Oola hem Ayoz Duha, hem şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Ey göklerdä olan bizim Bobamız, ko ayozlansın Senin adın, ko gelsin Senin padişahlıın, ko olsun Senin istediin hem erdä dä nicä göktä. Hergünkü ekmeemizi bizä büün ver, hem baaşla bizä bizim borçlarımızı, nicä biz dä baaşlêêrız bizä borçlu olannara, hem girdirmä bizi denemeyä, ama kurtar bizi kötüdän. Zerä Senindir padişahlık hem kuvet hem metinnik, Bobanın hem Oolun hem Ayoz Duhun, şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Hayırla bizi, ey Saabi, hayırla bizi, zerä her türlü cuvap için şaşırmakta bu duayı Sana, Zapçıya gibi günahkerlär, getireriz, hayırla bizi. Şükür Bobaya hem Oola hem Ayoz Duha. Ey Saabi, hayırla bizi, zerä Sana umut ettik, pek bizä öfkelenmä, hem dä anma bizim dinsizliklerimizi, ama şindi dä ii ürekli gibi bak hem kurtar bizi bizim duşmannarımızdan. Zerä Sänsin bizim Allahımız, hem biz Senin adamnarınız. Hepsimiz Senin ellerin işleriyiz, hem Senin adını çaarêrız. Hem şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Ya ii sözlü Allahı duuduran, hayırlıın kapusunu açıver bizä, ki Sana umut edännän yok olmayalım, ama Seninnän kurtulalım belalardan, zerä Sänsin hristiannıı dinnin kurtuluşu. Ey daymalı Allah hem herbir yaratmanın padişahı, ani beni yakışıkladın etişeyim taa bu saada, afet bana günahları, angılarını bän yaptım büün işlän, laflan hem neetlän. Hem, ey Saabi, benim uslu canımı pakla etin hem duhun herbir mındarlıklarından. Hem ver bana, Saabi, bu gecä uykuyu raatta geçireyim, ki alçak konunu döşektän kalktıktan sora ii hatır yapayım Senin cümledän ayoz adına ömürümün herbir günündä, hem ki erä urayım etli hem etsiz duşmannarı. Hem, ey Saabi, boş neetlerdän, ani beni mındarlêêrlar, hem kötü havezliklerindän kurtar beni. Zerä Senindir padişahlık hem kuvet hem metinnik, Bobanın hem Oolun hem Ayoz Duhun, şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Ey Saabi, bizim Allahımız, ne günah ettiysäm büün laflan, işlän hem neetlän, afet bana bir iilikli hem insan sevän gibi. Raatlık hem şamatasız uyku baaşla bana. Senin angelini koruyucu yolla bana, ki örtsün hem göz etsin beni herbir fenalıktan, zerä Sänsin bizim cannarımızın hem güüdelerimizin koruyucusu. Hem Sana şükür yukarı yollêêrız, Bobaya hem Oola hem Ayoz Duha, şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Ey Zaapçı, şindi salverersin Senin çıraanı baarışlan, Senin sözünä görä, zerä benim gözlerim gördülär Senin kurtuluşunu, ani hazırladın cümlä halkların suratlarının önündä, aydınnık halkları aydınnıklamaa, hem Senin insanının İzrailin şükürünü. Ey Allah, salver, brak, afet bizim isteyän hem istänmeyän yanılmaklarımızı, ani sözlän, ani işlän, ani bilmäklän hem bilmemäklän, ani gündüz hem ani gecä, ani akıllan hem ani neetlän, hepsini bizä afet iilikli hem insansevän gibi. Ya cümledän pak hem iisözlü Allahı duuduran Mariya, iilikli Padişahın iilikli anası, dök Senin Oolunun hem bizim Allahımızın hayırını bizim yanık canıma. Hem Senin dualarınnan ürek beni ii işlerä, ki benim ömürümün kalan vakıdını kabaatsız geçireyim, hem Seninnän bulayım cennetti, Allahı duuduran Kız, ani biricik paksın hem iisözlüsün. Ey Hristosun angeli, benim ayoz koruyucum, hem benim canımın, hem benim güüdemin örtücüsü, afet bana hepsini, ne kadar günah ettim büünkü gündä. Hem bana karşı gelän duşmanın herbir kötülüündän kurtar beni, ki bän üfkeletmeyim benim Allahımı hiçbir günahlan. Ama dua et benim için, günahker için, hem yakışıksızlıı çıran için, ki cümledän ayoz Üçlünün hem benim Saabimin İisus Hristosun anasının iiliinä hem hayırına beni uygun gösteräsin. Amin. Ya Allahı duuduran, Sana imdatçımız olan seraskerä, biz, Senin çırakların, üstelediin için getireriz şükürlü çalgıları, ki kurtulduk fenalıklardan. Ama çünkü Sendä var enilmäz devlet, kurtar bizi hertürlü zorlardan, ki Sana çalayım: sevin, güvesiz gelin. Ya cümledän saltanatlı dayma Kız, Hristosun Allahının anası, bizim duamızı Senin Ooluna hem bizim Allahımıza götür, ki Seninnän kurtarsın bizim cannarımızı. Herbir umudumu Sana koyêrım, Allahın anası, Senin örtünün altında koru beni. Ey Allahı duuduran Kız, brakma beni, Sendän yardım hem korumak bekleyän günahkeri, zerä Sana umut eder benim canım, hem hayırla beni. Ey Hristos Allah, aydınnıklandır benim gözlerimi, ki hiçbir kerä uyumayım ölümä, ki hiçbir kerä diyämesin benim duşmanım: kuvetlendim onun üstünä. Ey Allah, ol benim canıma arkacı, zerä çok agıların arasında gezerim. Çıkar beni onnardan hem, ey iilikli, insansevän gibi, kurtar beni. Benim umudumdur Boba, benim sıınmamdır Ol, benim örtümdür Ayoz Duh, Ayoz Üçlü, şükür Sana. Hakikat uyar ne mutlu sölemää Sana, Allahı duudurana, ani dayma mutluysun hem cümledän lekesizsin, hem bizim Allahımızın anasıysın, ani heruvimnerdän zeedesinnän paksın, hem serafimnerdän benzetmesiz taa zeedä saltanatlıysın, ani bozulmazlıksız Allahı Sözü duudurdun, Seni, aslı Allahı duuduranı, büükleyeriz. Şükür Bobaya hem Oola hem Ayoz Duha, hem şindi hem hojma hem daymaların daymalarınadak. Amin. Ey Saabi, hayırla, ey Saabi, hayırla, ey Saabi, hayırla. Saabinin adınnan iisözlä, Boba. Ey Saabi İisus Hristos, Allahın Oolu, Senin cümledän pak Ananın hem hep Senerin ayozların dualarınnan hayırla bizi. Amin.